Acara ini disponsori oleh Pamirsa, pemberlakuan pembatasan kegiatan masyarakat PPKM ring dura Jawa miwah Bali kalanturang petang wuku ungkuran ngawit tanggal 5 Juli kantos 1 Agustus. Parindikan inucap kabaosang oleh Menteri Koordinator Bidang Perekonomian Airlangga Hartarto, kasarengin Menteri Kesehatan Budi Gunadi Sadikin risampun rapat evaluasi PPKM sane kapimpin Presiden Joko Widodo. Mungguh antuk ambaralaya, Airlangga maosang wenten 385 kabupaten kota ngarancing level 1, tur wantah asiki sane mungguh ring level 2, inggih punika Kabupaten Sorong, Papua Barat. Dane taler maosang yening wilangan reproduktif efektif COVID-19 ring dura Jawa Bali mungguh ring 1,11 antuk Nusa Tenggara, Kalimantan saha Sulawesi, raris 1,08 ring Sumatera, miwah 0,99 ring Maluku miwah Papua. Airlangga sane pinaka Ketua KPCPEN nlatarang, anut ring nasional kasus harian kantos tanggal 3 Juli, wenten 1.314 diri. Kauningin Jawa Bali kantun nglangkungin 95%, inggihan 1.579 kasus miwah ring dura Jawa Bali sasur kasus. Nah, kalau dilihat reproduksi efektif di luar Jawa Bali, Sumatera masih 1,08, kemudian Nusa Tenggara, Kalimantan, Sulawesi 1,1, 1,11, dan Maluku Papua 0,99. Kalau dari segi kasus, secara nasional 1.614, Jawa Bali masih mewakili mayoritas atau 95%, yaitu 1.579 kasus, sedangkan luar Jawa Bali 35 kasus atau 4,07%. Dia Dewi, Bali Post.